VDM, Brate Presido, the very dark black man. Baba, for this thing wey you do so, I use my hand knack chest say you fuck up. You shit for market. I no dey fear face. I love you. E no mean say I be ode. Come, sit down, make I put sense for your head. You don dey lose guide yourself. E get why. E get video wey you do few hours ago wey you for dey celebrate our police, our forcemen. But you come lose guide, mention one name, even reveal the man identity. Na be this policeman wey una dey see so. He na number one police for this country wey get rank, and na one of the bad bone wey VDM get for this country, wey dey back am up, wey no make VDM enter kirikiri for all him life. My brother come go reveal this man to general public. Baba, na who dey pursue you na? Your mouth too dey make perere, perere, perere. Try make you get secret of yourself. No be everything wey you do for backyard, wey you do hide, you wan come dey share for general public. Who dey ask you question wey you dey talk? Ah ah. Wetin dey happen na? Make you get sense, use this brain, bros. Wisdom is profitable to direct according to the word of God. No come dey lose guard men for street. That one na for one. And number two, do you also know this policeman wey you reveal him identity to the general public, na even risk this man and his household dey. If this policeman get children, or he get wife, or he get siblings of general family, anybody wey dey find way to take attack you, you wey be VDM, because many of them dey pray make you fall. But because say you get bad bone, if you enter kirikiri, you go come out. And they don dey discover one of your backup. Do you know they fit attack this man? If they no fit enter this man body, they fit carry wetin dear to this man. They fit threaten this man, wey this man go come remove am comot for your body. My brother, they no dey do so na. They no dey do like that. Edoge egbomo ebogbe. You know what I mean? Ah ah, wetin dey happen na? Keep your secret to yourself. Do not allow any man to know the source of your secret. Do not allow any man to know the source of your power. Do not allow any man to know the source of your wealth. The day any man discover your secret, my brother, ó parí, e don finish. Remember the story of Samson. According to the word of God, Judge 16 verse 1 down. Na Delilah na him bring Samson down because he no fit hold this him mouth wey he take reveal his secret to Delilah. Keep your secret to yourself. No come dey lose guard men for jungle. E get why. Saul and David get issue. David get power wey fit take stage Saul one on one, but he come dey run for am because David get wisdom, he get knowledge and he get understanding. David run for Saul for how many years? Until the day Saul lose guard, sleep carry am. Na David appear, carry that dagger, na he tap am. Oga, wake up. Before Saul say make he do like this, he no see dagger again. Na David say, if I wan kpai you, I for don kpai you. That is wisdom. From today go, no dey reveal your secret to the general public. I no know who dey ask you question. Before you dey open your mouth dey talk pra, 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 pra. Man suppose get reserve. Get secret, my brother. You too dey play. Take life serious. No let this your famous come put you for palaba. The day wey I go see this kind of video from your hand again, my brother, belle no go sweet me. You lose guard for bringing those pillars that stand beside you or behind you to the general public. You don error. As people just dey fear you ever since, dem no know where you for dey get power wey you take dey attack unattackable. Make that fear just dey. But the moment you don dey reveal people wey dey your back, you don dey lose your value. I know wetin I dey talk. If this video dey useful, share, comment, and leave your opinion.